បងប្អូនជនរួមជាតិថ្ងៃនេះយើងជួបជុំគ្នាជាថ្មីម្ដងទៀតហើយប្រធានបទនេះគឺជាប្រធានបទដ៏មានសារៈសំខាន់តើហេតុអ្វីអត្ថន័យនៃ select ឆ្នោតហេតុអ្វីបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋចូលរួមនៅក្នុងត្រូវតែមិនត្រឹមតែនិយាយគួរតែទេត្រូវតែទៅចូលរួមនៅក្នុងការបោះឆ្នោតចា៎ហេតុអ្វីបានជាយើងទៅបោះឆ្នោតមិនថាតែពលរដ្ឋខ្មែរទេនៅក្នុងសង្គមប្រជាធិបតេយ្យយើងទី1និយាយប្រជាធិបតេយ្យនិយាយអំពីសិទ្ធិសិទ្ធិអ្នកណាសិទ្ធិនរណាសិទ្ធិនៃពលរដ្ឋហើយនៅមុននឹងពលរដ្ឋបានសិទ្ធិនេះគឺទី1ពលរដ្ឋគឺជាមនុស្សមនុស្សមានសិទ្ធិសេរីភាពចា៎ហើយការបោះឆ្នោតនេះគឺជាសិទ្ធិមួយនៅក្នុងចំណោមនៃសិទ្ធិដទៃទៀតដែលមានចែងនៅក្នុងការសេចក្តីថ្លែងការណ៍ជាសកលនៃសិទ្ធិមនុស្សហើយនៅក្នុងរដ្ឋធម្មនុញ្ញនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាមានចែងនៅក្នុងជំពូក3នេះនៅនិយាយអំពីសិទ្ធិពលរដ្ឋអត្ថន័យនៃ select ឆ្នោត select ឆ្នោតមានន័យថាពេលដែលបោះឆ្នោតជ្រើសរើសតំណាងនៃពលរដ្ឋតំណាងនៃពលរដ្ឋនៅឋានៈណាក៏ដោយថ្មីថ្មីនេះនៅឆ្នាំ2022នៅប្រទេសកម្ពុជាបោះឆ្នោតជ្រើសរើសមេឃុំចៅសង្កាត់ក្រុមប្រឹក្សាឃុំសង្កាត់របស់យើងហើយនៅថ្ងៃ23ខែ7 2023ខាងមុខនេះគឺនៅមានការបោះឆ្នោតជ្រើសរើសអ្នកតំណាងរាស្ត្រគឺតំណាងនៃរាស្ត្រនៅក្នុងមណ្ឌលនីមួយៗនៃប្រទេសរាជាណាចក្រកម្ពុជាតែយើងជាតំណាងរាស្ត្រហើយដូចខ្ញុំយើងខ្ញុំជាតំណាងរាស្ត្រនៅខេត្តមណ្ឌលបាត់ដំបងលោកអេងឆៃអៀងនៅមណ្ឌលកណ្ដាលក៏ប៉ុន្តែយើងមិនមែនមើលតែមណ្ឌលយើងទេយើងមើលរាជពលរដ្ឋនៅទូទាំងប្រទេសកម្ពុជាយើងបោះឆ្នោតដើម្បីទី1គឺដើម្បីជីវិតយើងជីវិតផ្ទាល់ខ្លួនយើងតើសប្ដាហ៍ថ្ងៃហ្នឹងជីវិតយើងហ្នឹងមានរស់សប្បាយទេសប្បាយឈរលើអីមានសន្តិភាពទេពិតប្រាកដទេសន្តិភាពពិតប្រាកដឈរលើអីទី1គឺតើយើងមានជំរកទេគ្រប់គ្រាន់ទេសមរម្យទេយើងមានដីធ្លីរស់នៅដោយសមរម្យទេជីវិតរស់នៅមានគុណភាពទេមានទឹកស្អាតទេមានសេវាសុខភាពទេមានសេវាអប់រំទេនឹងគឺហើយជីវិតផ្ទាល់ខ្លួនរបស់យើងអប់រំត្រឹមតែសេវាអប់រំអត់សេវាគុណសេវាអីក៏ដោយគឺត្រូវតែមានគុណភាពណាគ្រាន់តែមានសេវាហើយប៉ុន្តែយើងជាពលរដ្ឋយើងជាអ្នកទៅបង់លុយដដែលយើងទៅពេទ្យយើងស្លាប់នៅបន្ទីពេទ្យក៏អត់មានន័យទេយើងទៅរៀនកូនចៅយើងទៅរៀនហើយអត់មានការងារធ្វើក៏អត់មានន័យដែរអញ្ចឹងហើយបានជាការបោះឆ្នោតម្ដងគេនិយាយអំពីសិទ្ធិយើងតើយើងយកសិទ្ធិនឹងសិទ្ធិឆ្នោតរបស់យើងនឹងយើងគូសគូឲ្យគណៈបកណាដែលនឹងផ្ដល់នៅអត្តប្រយោជន៍ដល់ជីវិតយើងផ្ទាល់ខ្លួននឹងឯងបោះឆ្នោតមួយទៀតយើងចាប់ផ្ដើមពីជីវិតរបស់យើងដល់ហើយយើងបោះឆ្នោតសិទ្ធិឆ្នោតនឹងវាធ្វើឲ្យសហគមន៍យើងគឺភូមិយើងឃុំយើងស្រុកយើងខេត្តយើងអាចមានផ្លូវអាចមាននិយាយដដែលនឹងមានសេវាសុខភាពនឹងដល់ខេត្តទេដល់ភូមិយើងទេទាំងអស់នេះក៏ជានៅក្នុងសិលឹកឆ្នោតយើងដែរនៅសម្បិសហគមន៍យើងហើយសិលឹកឆ្នោតយើងតែមួយហ្នឹងបងប្អូនសម្រាប់សង្គមជាតិទាំងមូលសង្គមទាំងមូលតើយើងចង់ឲ្យសង្គមរស់នៅរបៀបហ្នឹងទេដែលយើងភ័យខ្លាចណាមានគ្រឿងញៀនមានអំពើហិង្សាមានអំពើពុករលួយតើយើងចង់នៅរបៀបហ្នឹងទៀតទេណាខ្ញុំសូមកាត់នៅស្រីមួយសង្ឃុនតិចតកតងជាមួយនឹងសិទ្ធិអំណាចរបស់ប្រជាពលរដ្ឋយើងឃើញថានៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជានឹងប្រជាពលរដ្ឋនឹងគាត់ដូចថានៅពេលដែលគាត់ទៅបោះឆ្នោតហើយគាត់ត្រូវបានដូចថារដ្ឋាភិបាលរដ្ឋអំណាចនៅក្នុងភូមិឃុំនឹងគាត់ដូចជាមិនឲ្យតម្លៃទៅលើប្រជាពលរដ្ឋមិនឲ្យតម្លៃទៅលើប្រជាពលរដ្ឋហើយខ្ញុំឃើញទិដ្ឋភាពនៅថ្ងៃទី25កន្លងមកនេះនៅក្នុងទីក្រុងលូវែលខ្ញុំឃើញថាពេលលោកស្រីទៅជួបជុំនៅក្នុងទីក្រុងលូវែលនេះឃើញមានប្រជាពលរដ្ឋហ្នឹងគាត់ចូលទៅក្នុងហូលហ្នឹងហើយអត់មានប៉ូលីសអត់មានស្អីដែលមករំខានដល់ប្រជាពលរដ្ឋទេហើយប្រជាពលរដ្ឋដូចជាមានអំណាចខ្លាំងណាស់នៅក្នុងការនិយាយស្ដីហើយរដ្ឋអំណាចដូចជារដ្ឋទីក្រុងលូវែលហ្នឹងគាត់អង្គុយស្ដាប់ប្រជាពលរដ្ឋហ្នឹងហាក់បីដូចជាអំណាចគាត់ហ្នឹងទាបជាងប្រជាពលរដ្ឋឆ្ងាយណាស់តែអីបានជាមានប្រជាពលរដ្ឋនៅក្នុងប្រទេសអាមេរិកមានអំណាចខ្លាំងដូចយ៉ាងនេះសូមអញ្ជើញលោកស្រីដើម្បីបកស្រាយថាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងទៅបោះឆ្នោតប៉ុន្តែហាក់បីដូចជា
rất âm nay mình ơi đầm lại từ bây giờ bắt đầu khai phần tay nó bây giờ bắt đầu âm rất dân khơi tha rất tha bị bao cái nè đã tu ban âm nay âm pi mà là tu ban nay âm pi bây giờ bắt đầu nó cứ gấp rất bây giờ bắt đầu mình tiền thì hai đại chi phía mua đặt kim trang ở lúc sấy thôi cả các tài cam tới chỉ mua những rất âm nay bắt bây giờ bắt đầu nó không và tiền rất hay nó không tài cam bây giờ bà dạ muốn nâng nhóm cho đó rồi nâng nhóm cho mình dễ ăn lấy lấy selection bằng to tại tiệt này dân chấp chỉ vật dân chỉ vật sống công dân chỉ hai sống khăn cứ phó phải giọt đó bật tế chết mùi tầng mưu là sẵn lực nó bom ôn mùi sẵn lực nó phó phải giọt đó bật tế chết dân ca bia tất đây khả mai dân dân ca bia prung tàn dân chứ sẵn lực lưu sẵn lực nó bom ôn nâng ở đó bây sở rộp ạ chọc ạ thần đây này sẵn lực nó bần tay bọc nó tại hay bọc nó hai dân mình chọc thà dân ọ cả tập bật cách nông liêm dân chỉ bổ rọt khả mai ọ tròn chọc ế selection up ban nang up ton chap te bot chap nang hai spot chap ban nang up ton chap e a ne da hai ne ban cho te do samnu nei lok monorom hai hai nang ka chak snai neu pratika thngai angkia thngai ti 25 neu ti krong lowell ne neu rot massachusetts ne dai mien pu rot khmae mien chra na rot mun ne cha bot chnot hai bong bon up ton chap e bất chấp nào làm bây ơi nè đây là tổ sản lực cho bị dưng á, đang dỗ rộng bằng trái cây trang bình lý, cây trang đồng năng đi, cây trang trở vai khai trở vai không ai khai tầng ơn năng, ai mà cổ rút dưng á, chỉ bố rõt, sất bố rõt, ổng nai bố rõt, lưu tra tại bố rõt, chỉ bố rõt sạc cầm. Bố rõt ổt rút không biết phải khai, bố rõt tan tan, nơi ca nghĩa, nơi nè đây bùm rơ dưng, bất chấp nào chơi rơ nè mà bùm rơ dưng, dưng chứ mà chắc. Nghĩa mà hai thằng mình chắc nào chỉ mà chắc nó chúc việt nam nơi bật tích chết dưới nơi sống công dưới chẳng hai bà dưới khơi thả nơi tháng ngày đều lộ vé lần dục tại hai bề nắng á bóng tay dưới khơi thả hẹn bố rõt chanh mà sống tay mà tị đói xa bố rõt không ai nơi sống công nơi ở tì cồng lộ vé chỉ bố rõt xa cảm chỉ bố rõt đại quạt chú chặt bố rõt đại quạt cất ông pi ở tận nơi nơi sản lực nào hay để chụp xếp price part part bây giờ bị buôn nó thay level nó level này cứ mình men krong thật xa krong đằng mũi này để trong ao miên cả trong sản phẩm là tiếp rồi viên để chụp thiên nhiên nông binh ti krong bắt được bong chưa mũi để ti krong level cứ chưa cầm nứt nơi áp bị bao krong level nè hơi áp bị bao krong level này quạt chỉ khăm ai, chân chết khăm ai sát sát á, chả, hai bên cầm bút sát khăm ai mở nẹt tiệt, nè, mở rụp tiệt, quạt ấp bàn, ở dục, cầm nứt rồi bắt quạt này, sẽ snao sầm nao rồi bắt quạt mở xua bồ rát sân, ai bồ rát có ấp rồi, bồ rát đâu? Ta chỉ ca khúc khất rồi môi có lobby pi pi cái nắp bạc và chia chuyên ra tháp ba rồi bảo lục quân san tết đầm bay ở phơi miền ca trong sầm quan ở phía bờ biển à. Tì krong lô vè nè tì krong bạc Tam dương mơ tới bằng cách nhóm mình mê nè tì krong lô vè chăm tích tích chung tên lô anh chạy dân đã chia rùa nè nè tì krong lô vè hay nâng su dì chia nè rùa nè nè lô vè hay miên tu nè tì su dì nè tu nè tì bì bố quạt nè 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 cảm ca ọp rùm nè tì krong lô vè hay nhóm mơ sụ phiếp ca tu tứ nông nây nây bỏ chết thật bạc tay ôm nay bố rọt ba lô ta tại bố rọt sạc cắm hay nâng dương cho sụ phiếp này bộ rạ sạc cam năng ai sẽ lấy cho nó được bao nhiêu mình mới sắm rạ một ngày năng sắm rạ một chi vật được mỗi ảnh nát này cả để dự bỏ năng hai dương còn click á cứ sắm khăn một phát trong này dễ pe này vẫn tiết trong năng rồng nộp rồng lật tiết á nét đại miên ổn nát chứ cứ kê vô ổn nát này cái tục năng ai kê là hốt bởi dương ở từ tiêm ti đó vô ổn nát năng mà đại dương ổn nát mà bộ rạ bên thế nét đại cái căn ổn nát năng kê ở vô ổn nát năng đòi mà bộ rạ bên thế nghĩ cứ chia phía sông đấy để lục Frederick Douglass đại quạt chia chân chết ở Mỹ cắn sừng chết ở chân chết ở Mỹ cắn Spike Kamau cá nhân quạt project kháng à làm bây giờ đang ngay ở Mỹ cắn Spike Kamau miền ca tiếp sông cắt ở chân nè hỏi quạt to su mệt tiền quạt hà hôm nay nẹt đã bị hôm nay á từ tua ban hai trăm rồi dẹp phần chia tập tài cả đời hôm nay nó cái tục nặng này dương này là dương chưa phù hợp dương từ tiêm tia do hôm nay đang mở bệnh từ biên cả ở ban phở đó phù hợp đôi chân nơi thằng ngày giúp nơi lô về lên trên chả và ở con lục sợi một số hữu hay nhóm nghĩa mọc lục sợi sushi chung bình mà đó thà nhóm ban tam đàn dạng chất nhất nơi nông thằng ngày mà phải làm những cứ mong đi giúp nơi nơi thì con Paris
còn tại khi ông khơi sập than ở phía nước non hồ rồi bỏ thì còn lô về nữa khi ông rung phơi bên trên đã khơi cái hạt cát sả krong à sả lá còn lô về nữa khi ông rung phơi bên trên đã khơi bờ chia bờ rót cái máy nước chua rung có hai miền tiếng bờ chia bờ rót ẩm rích căng miền tây chua rung trái miền tây nước non ca tam tam sập than ca hai nước cây sầm lại mũi rồi bỏ thì còn hay khi ông chọn bài sầm núi từ su lô xe du xì thả ta phơi rung biếp giang rồi bờ rích đầm bay ở bờ chia bờ rót nước quạt dục chất tụng đạn nước non tam đa nó không tham can dụ bài không tì còn quát đầm bay ở quạt nâng miên miên sạch đây sạch mũi đã đo nơi phát bài dõi bỏ quạt ta lúc xây thuê anh đến đây là bài ai của môn đông chiều rốt nâng chỗ tờ rùm nó không không xả lạc trong đi mà chào con chân xin lỗi cha âm mình nick chim âm chơi xin lỗi lục mình cứ trong time tích sập nãy mình nộp trong trường một số phước cơ tha từ xa rồi mà đấy dưng chỉ một chặt não dưng mình sức tiêm tia ôi chui thôi chẳng mấy ôi chui à complain thì dưng miếng nó kề nó chui dưng chỉ một ticket là bao dưng cứ sản xuất khán cứ dưng nó chỉ một chặt lập sao we have the power to make the change trả hai nâng ầm mình xong bộ phim dưng miếng ầm nay đầm bay ở miền cà pháp đồ chào khán giả nè mình hai ơi nó không nói hai đôi bàn dương miền bộ rạch chuyên chết sát ở tây hai nơi để dương đăng agenda lang đăng kiếm cứ very last minute agenda nâng hai tôi dương đăng kiếm cứ san nâng kiếm cứ school committee member của dương admin access access sắp agenda nâng cứ dương ad net general public ở ai châu rùm bàn trà dừng ai go to website law.gov rừng tớ dừng bàn khơi nhảy hay ai chân nâng dừng khơi liếm xong bộ bè bằng tốt lắm xong tốt lắm dừng phương miền dừng cho ai phô rõ đọc tay tiết để sạp nâng quạt châu rùm cảm bây quả riêng sốt ná chân môn nâng miền ca bà chung nâng krong praksa krong thì trở miền rụt biệt bì rẹ ná agenda nâng cử rụt biệt bì rẹ bán chỉ hai rụt biệt bì rẹ nâng kì ọt tốt đẹp không nơi không sẽ là không ngay cái đặt nơi không website cái đặt nơi không internet làm bởi ở phố rạch thằng ô nữa ai cho một cái cướp dân tầng thả ô nó ngay đi rồi bị đẹp nơi không cả phải chống miền ấy dạ hỏi tại sao Suzy quạt chia nè ở chỗ miền tôi này tin nơi không cần đặt cảm cảm khơi là sẽ mình này thả quạt ai quạt đăng bán tôi thuộc bán phòng đầm miền dạ dạ hay là không được đại cứ thả để và phù hợp sao được tới các bạn khơi agenda nâng hái quát nét quan trọ hai nâng sản lãnh là thị bà chia thập tay nâng quát khơi agenda nâng motion đi lục sạc hài cháu bạn đã nâng không nâng hái motion cứ xử ná nào hai tốc phù hợp chung chết xa kê đọc tới để quát tạm đàn cho mùi cái nạp bạc sống cổ chia tạm đàn bởi đường sẽ có một phiếp nước không bật tế cả bật chia nâng gọt khơi vì motion nâng hai gọt ọt bình chặt tế gọt bàn tình trong tạm của nhóm hai dưỡng gọt bàn tình trong group sẽ thả bắn để control lợi thị và chia thập tại nâng cái vô gọt time chứng nâng hay tới quát các ban lobby kia quát all organizations to tap ban đôi chia low solidarity hay nâng kháng progressive democrat ấy nâng ban tận đại tôn chúng mới quát hay ban những ban bằng ôn những trả lời hay tới mình tận chẳng tới cứ tha những group kia những ban châu rum xã ca chúng mới kia được lục trong tiêu mua sắc khu lục anh chạy yên hay sự sự gì trong sông cát bạc sa trăng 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 chúng tôi nghĩ hay bà nó phải là suy nghĩ từ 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 chụp chụp môi nâng hạ công mà mày càng đầm bay thôi cả bạn để sạch ta suy nghĩ vẫn chưa giang đây mới đây rồi ấy ca là thơ sister city nâng biết thôi ai đầm bay chui được non chui bờ tây cam bờ chi ai miền ca đi kiểm ran tại thôi chẳng mấy đầm bay ai bờ chi bờ đất mày càng nâng yul tha ca là thôi chọn sản phẩm kia chụp môi nâng tì crong nâng mày chụp môi nâng tì crong novel chụp môi nâng bờ tây cam bờ chi nâng thôi ai khát mong đó là phát bảo giáo bị chế bảo rạp ta xúi xí tình chôn mấy đồng bây ai kế dôn bố nơi chô rôm nơi khăn cảm bị thịnh chô rôm nơi khăn emotion nâng bạc chả đó xa bụi dương khiêm nơi tì krong lô nâng bộ bàn bảo dôn chô nhận khiêm tốt bàn chô tập trung cho mùi bộ quạt sản thả bàn bộ quạt nâng bàn bảo dôn bà thaym tì bà rương sạm phiếp ở đất thà bình dịp rương chấp bạp đề cao đề bộ dương phơ bị một mùa nắng ở quạt tự án anh nắng public về nước không sạt thì đấy nè quạt ai từ
Congress website tổng hòa nâng còn anh sao chỉ đưa tạm được tiền nhưng các bạn bật chun information ở này của quát hai đời xa tập của dân được tham nhiên good relationship cho mùa cả tầm nhẹ tầm nâu lộ với sự thả bằng đợt tây của cái bán hai đời khi nhóm bán giấy dục rạp quát nâng thả bởi tây Campuchia mình ai thớ chia sister city rồi có mình support nộp hiếp cho mùi bởi tây Campuchia tì krong bạc bóng hay nâng tì krong lô tế hay nâng tì krong nông bánh đời xa ta bạc cho bán ní bởi tây Campuchia mình mến chế bởi tây mùi đầy cổ rốc sất mà nú cổ rốc lật thị bởi chia thập bạc tay hay nâng bởi tây Campuchia bạc cho bán thế cứ tha nè nà cái đó để sập ngày nó cứ ai miền tộc ai tới đó bắt bong chỉ vật hay tới dương gì prap sát hay là day đó nó hay tới ban bây giờ prap quạt tới dương mình rụp hiệp show quạt tiệt trả để sao tới dương mình evidence hay là proof on nó ban quạt quạt chưa chạy lời dương hay mới tiếp được sao dương khi dương đến này dễ mới ao sát chúng chết sát cái đó tới yul bring at the sister city nung da sa ta jeung ao puok kot do their own research ba san ti jeung nje ptol muat ko ke mon chue jeung tha jeung nung aich liep po mayor chvai krong jeung nung ru ko jeung ru tha liep po puok kot ta jeung jeung pyol prap kot hai aich kot do their own research ban ban jeung mien chum chit sak ko da tei ban nje lang nje na khong podium cha do ba kem khoe ba ato do their own research som khan a Susie để vậy nó bên này thà bố mặt mà nè ấy nó từ sao chiều và khơi khơi đặc biệt năng hái khơi thà sập phim cả đôi mình sao xuôi năng hái muốn năng cho từ dân cho từ chôm chỉ mỗi năng con phải sạc rong á dân từ miền cả sao chiều bật bật cọt nè bố mặt năng ấy từ chụp mình chẳng hay bản thạc bố mặt sạc cam mình men tâm ta sầu lắc sao thế tới ta chụp bố mặt sạc cam từ dân chết đẹp vô miền ẩm nai vô một căn cặp chụp bố mặt bàn bạn con chân là sushi đại ban, xong bây giờ sushi mình sau chi chấm niên là phía xa khmer đã cái đấy, bàn tay dương ai snap sushi bán hay rum khơi bên tên là khơi con khmer dương khom prang là dây dây phía xa chia bỏ dương hay cho rum giang sạc cam nó không scam phim nhiều bài nó không cái lại nhà hồ nứng khi ông có ban sang cắt skate mới khơi thả miên bạn đá cứ đo lên sen thì ri miên bạn đa đo lên như lô cơm sực kha như vậy chúng nói những cứ chơi chúng nói là sầm khăn đẹp nhưng chẳng ao chia cùng ru mũi đo chia bộ mặt mai để nơi cao vật tiếp tiếng ao nắng cứ vô cùng ru tham nơi bên na để miên po để miên đăng tha kê thuê trong sầm po nơi phim nơi ti còng mũi nơi non ở tết đặt tây trên tiết cứ tây tam đa lại bàn sẽ bàn đồ rồi ấy dương mới khơi thả ca trong sầm po nơi phim này cứ lô khôn sáng rồi bóp lô khôn sáng đến còn trong vô ẩm nát đại át thà phải do nhị ca trong sản phẩm này trong sản phẩm là phim này đầm bay vô từ phứ ba bờ chia bờ rót khmai nó nóng ở bên cam bờ chia rụng lốp chết mà nó hay còn phai lại tiếp bờ chia đập tay chẳng nơi bờ chia bờ rót khmai để nơi cai bờ tết trâu vô cùng ru tam hay mưa tam đan này miền tên cùng ao lô hôn sáng hay nâng bạc buồn bạc quan nâng vô ẩm nát bị bờ tết nâng từ phim sản cốt bờ chia bờ rót khmai hay được trong ban được khơi nhà lô cái anh chị có miền bờ sài đá thả thầm na dương đã chỉ khmai đại sơn lan chiết sơn lan nhà chỉ bờ rót sơn lan bờ tây dương nâng dương biên dương khơi ca trong sản phẩm là phim ní dương dương cua tại trên o phần tây dương ba chỉ khó chết từ bên đại sa tế ca trong sản phẩm là phim ní việt ban phải phải cho từ chuyên đại ca đầm bay vô cả sản phẩm là phim ní từ phứ ba bờ chia bờ rót luôn anh cho mình anh hai đại chi đại chi tổng vừa muối dương mình dồi sáp hai bờ chia bờ rót khmer có ban từ scam ở phía phố phố đầm bay phải chăng chỉ muốn tổng vừa đại ban thu ở khối phải cho bờ chia bờ rót khmer nó không có thể thành hai tập phim đi nhóm trong vòng vài chúng tôi đi một lúc anh chị yên vĩnh khiếm khơi lúc anh chị yên ban miền bắc sang nó không về từ ca nâng hai bị chia bộ đoàn American từ góc kia chẳng chẳng rất tha bị ba kia chẳng cầm được sai nâng đáp chẳng vô từ đại hai miền tiếc đại chỉ làm đong thêm tiền khiếm mưa khơi tập phim tới đi trong trong ở lúc anh chị yên tại tiếp tại nâng từ luôn nơi không sao rồi America mình chỉ du nam thế ta lúc ai giờ bị buồn thì vẫn na rồi biết này ca anh vượt là tiếp chế tập tay nước nông tập cam bứt hay nước nông sao làm đấy bà xong chưa nghe chưa? Ok luôn mình nói hai trong cái sông phải cùng cùng chắc được ăn nên sông chỉ đẹp xưa một ôn cho nên chỉ được ăn đại của phong cả đàn nên tổ sơn na cam thì xài tuol nên không biết cả sự lý do chỉ thế này đi hay muốn được trong cái na chập đàm bộ sai nên theo thành bài chạy tuần nên bài giả ca tiếp tục hiệp ruộng ในการจูรูม
តវ៉ាតស៊ូមតិរបស់ប្រជាប្រដ្ឋក្នុងវ៉ានឹងខ្ញុំសូមជម្រាបជូនរបស់គាត់ស្គាល់ច្បាស់តិចអ្នកស្រីស៊ូស៊ីឈូនណានេះដែលតាមពិតបងប្អូនដែលតាអានយោបាយបងប្អូនបានស្គាល់គាត់បានគាត់ហើយប៉ុន្តែខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ច្បាស់ឲ្យដឹងថាគាត់នឹងជានរណាអ្នកស្រីស៊ូស៊ីឈូននេះគាត់ជាកូនខ្មែរដែលកើតនៅសង្ស័យកើតនៅជំរំផោះហើយគាត់មកធំពេញវ័យនៅសហរដ្ឋអាមេរិកចឹងហើយទើបតែគាត់បានខិតខំរក្សាកសិកម្ម
và tại sao chỉ sai mình đôi mình copy cả nhà cả đại ca thế này ngắt dẫn quạt bàn lấy đi bắt bón đến quạt chỉ phẩm chất cái nắp camera ốp rum nơi đi trong lỗ vải hai cách cho chia sạc cam chân chân nơi trong sạc tray thằng nó sạc tray rồi bắt cái đập bát sạc chết nơi sạc rồi bị đẻ khiêm sông bị chết hà nơi đi trong lỗ vải này phẩm chất cái nắp camera ốp rum cứ mình men chỉ cả tay tặng đào như là thế cứ cắt chân chỉ cả bắt chân អ្នកស្រីស៊ីស៊ីឈូនេះក៏ជាប់ឆ្នោតនៅក្នុងគណៈកម្មការអប់រំហើយខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ថាហេតុអ្វីបានកើតឯកគណៈកម្មការអប់រំមួយនៅរបស់ទីក្រុងមួយចាំបាច់គេបោះឆ្នោតព្រោះយើងដឹងថាខ្ញុំបានពីដែលខ្ញុំមកទស្សនកិច្ចនៅសាលាអាមេរិកកាលពីឆ្នាំ2007ដែលមុនមិនទាន់រំលឹកគណៈបសុជាតិនឹងខ្ញុំបានទៅទស្សនកិច្ចនៅសាលាក្រុងលូវែលហើយខ្ញុំពេលនោះអភិបាលក្រុងសម័យនោះគាត់បាននាំខ្ញុំដើម្បីបង្ហាញបរិយាកាស អ្នកក្រុងសាលាក្រុងនឹងហើយខ្ញុំបានសួរនាំគាត់ថាតើប្រជាពលរដ្ឋដែលរស់នៅទីក្រុងលូវែលមានចំនួនប្រមាណហើយកញ្ចប់ថវិកាសម្រាប់ទីក្រុងលូវែលក្នុងមួយឆ្នាំប្រមាណកាលនោះគាត់បានប្រាប់ខ្ញុំថាប្រជាពលរដ្ឋដែលរស់នៅទីក្រុងលូវែលនឹងប្រមាណ12ម៉ឺននាក់12ម៉ឺននាក់ហើយខាងនឹងមានប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរជិត6ម៉ឺននាក់បានថាជិតពាក់កណ្ដាលនៃប្រជាពលរដ្ឋដែលប្រជាពលរដ្ឋអាមេរិកកាំងដែលរស់នៅទីក្រុងលូ
ដុល្លារមួយរៀលដុល្លារប៉ុន្តែម្ដងនេះ5ឆ្នាំ6ឆ្នាំក្រោយនេះប្រហែលជាលើសនឹងទៀតហើយនៅក្នុងនោះបាទខ្ញុំសួរទៀតថាតើថវិកាចំនួន100លានដុល្លារហ្នឹងការបែងចែកចំណាយទៅលើវិស័យអីដែលខ្លួននិយាយគឺទៅលើវិស័យអប់រំ 45មានអត្តពីកលែងមានអត្តពីកលែងហើយនឹងមានតាំងពីមតិសិក្សាមានតាំងពីបឋមសិក្សាអញ្ចឹងបែរថាថាវិការនឹងគេផ្ដោតទៅលើវិស័យអប់រំអញ្ចឹងហើយបានអ្នកដែលគ្រប់គ្រងនៅក្នុងគណៈកម្មការតេតតងវិស័យអប់រំនឹងគេត្រូវការធ្វើវិការបោះឆ្នោតអត់មានចាត់តាំងនៅធ្វើពីប្រទេសអញ្ចឹងអ្នកស្រីស៊ូស៊ីឈូននឹងក៏ជាសមាជិកមួយរូបនៅក្នុងនឹងក្នុងអាណត្តិពីឆ្នាំ2ឆ្នាំម្ដងនេះខ្ញុំក៏សូម បញ្ជាក់ជូនហើយអបអរស្គាល់អ្នកស្រីស៊ូស៊ីឈូនកាត់សកម្មកាត់សកម្មកាត់ស្លាច់ខ្មែរកាត់ជួយតាំងសម្រាប់ប្រជាប្រដ្ឋខ្មែរកាត់ឈឺឆ្អើលពីរឿងអំពើអយុត្តិធម៌នៅប្រទេសកម្ពុជាហើយកាត់ទៅចូលរួមជួយសហគមន៍ខ្មែរនៅទីក្រុងលូវែលនេះផងដែរនេះខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ជូនបងប្អូនជាទីគោរពបាទស្គាល់ឥឡូវវិលមកបរិយាកាសនៃថ្ងៃទី23ដែលប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរទាំងអាមេរិកកាំងអីគឺថាបានចូលរួមសកម្មទៅកាន
ខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ជូនថានៅសហរដ្ឋអាមេរិកគ្រប់ទីកន្លែងទាំងអស់មិនមែនតែទីក្រុងឡូវែលទេសាលាក្រុង អាគារសាលាក្រុងនេះណាមិនមែនជាកម្មសិទ្ធិរបស់ចៅហ្វាយក្រុងឬរបស់អ្នកណាទេគឺជាកម្មសិទ្ធិរបស់ប្រជាពលរដ្ឋទាំងអាគាររដ្ឋសភាអាគារប្រជាពលរដ្ឋគឺប្រជាពលរដ្ឋរបស់គេគេអាចដើរចូលទៅក្នុងអាគារនឹងដោយសេរីដោយមិនចាំបាច់សុំច្បាប់ត្រឡប់អីទេគឺដើរចូលដោយសេរីក៏ដែលថាការក្រានគេក្រានពីនិតអំពីសវត្ថិភាពបងនេះព្រោះដើម្បីចូលទៅនៅក្នុងកជោបានដែរខុសពីសាលាក្រុង មន្ត្រីរដ្ឋសភាអគារសាលាខេត្តសាលាស្រុករបស់ប្រទេសកម្ពុជានៅស្រុកខ្មែរសាលាក្រុងសាលាខេត្តរដ្ឋសភាហ្នឹងគឺជាកម្មសិទ្ធិរបស់ប្រធានរដ្ឋសភារបស់សាលាក្រុងឬសាលាក្រុងភ្នំពេញហ្នឹងជាផ្នែកកម្មសិទ្ធិរបស់ឃុំស្រេងរបស់ហ៊ុនសែនអញ្ចឹងមិនអាចជាប្រជុំទៅបាននេះប៉ុន្តែដោយឡែកនៅសហរដ្ឋអាមេរិកជាពិសេសសាលាក្រុងលូវែលដែលបងឃើញហ្នឹងគឺថាពួកយើងអត់មានដើរចូលយើងអត់មានសន្តិសុខណាគេមករារាំងសួរថ
cứ dương miên sức từng cúi sắp kia bị chúng đôi mình chạm bách xông ca ở nhà thì kê giả trái cả chlông cắt mà xin x-ray đã bây trụ bị nứt ẩm phi sợ vắt đập hiếp cái lấy đứng tay bật nâng nên là lướt lấy để dương châu được không bật túc thiết ca chỉ lẽ cả đại ảnh chốn à nước bàn dương xông ca ở nhà khi mình chạm bật túc bật tay này khi nào kê giả lạc rõng cứ kê ai thị bạc ở đứa bộ bộ phương nhất ở khi phụ dương châu tay châu tay ngay tìm phí phạm cái lòng này cứ ớt viên là xông pháp bình nà thế cứ dương tương cúi đến nâng bật tay cơ rất hà nhất là gì nhất là ai làm gì bán à những cái tới xong cho chùa muốn những cái ao giờ giết là bây giờ xa sản lập nọ chứ nhất là làm gì to qua đó nữa cứ dân xong cho chùa hai ca cho chùa những cái ở miền xu thay này ai mà bị khang na thế ao thì dân xong cho chùa là nhầm xong sự đây mà tệ tập tới kỳ miền trung càng nghiệt bọc kế kế từ từ cho chùa hai kế là hai chùa là bây là khai nên ai cứ chết cái thằng ẩm na cho bọc bị chìm rọt hai bị chìm rọt đại biểu ẩm na đâm nâng ba mà bị nè anh ấy đây chậm mình nâng đó bà con cứ ban mau pin nhẹ để chập sao nâng này cất mình mệt anh tay tang thế nhẹ để tôi chụp vai cong cái đấy cong sát cong miền tập mùi nhẹ nơi thì cong vai nâng miền đập nọp đòi cong sát cong chậm nuôn đập mùi nhẹ hai cong sát cong mùi nhẹ nâng cả trên bị cả bắt sao pi bị chia bọt nơi thì cong vai nâng riêng roll pi chín năm đó anh ấy thì pi chín năm đó đi pi chín năm đó cái bắt sao chia rê cong sát cong hai bay cái chân để cho chua chỉ cần bớt sát cong nữa, bắt chặt bạch cho chuột nó bạn nào thế, nè trong cho chuột đại miên sinh chiết à mấy càng nữa trong cho chuột cứ dương đây cho chuột cho tới hai bị chia bỏ rót cái bọt nào chỉ được, hai cái bọt sao chỉ được nơi thì cong lâu vài nữa cái bọt sao chung tiết một ổn cái bọt chung tì muối cứ cái bọt chỉ được người ta kêu sẽ lệch cái chuyện đưa bài kỳ chôn chậm nôn ở cắt để tịch vào tham ở đá pe chôm thì mùi nước cứ biết bài kỳ chôn chán na nè đài mà cũng phải chế nâng biết đó từ lư sao sẽ nhẹ chẳng chẳng ấy cái bỏ hết bàn rưỡi bàn cái bỏ chôm thì pi đấy cái chuyện đưa vào tàu chập tới bán cái chuyện đưa đọc mùi nhẹ nâng mà không được chậm nôn trong sạc trong đọc mùi nhẹ nâng cứ miệt thay dương bay nè các bạn nặng đi miệt thay dương bay nè đài bàn chụp nào chia sẻ mặt chết trong sạc trong lỗ vé hai miền tây dương mình nè ba khai để chia ai ba cồng à ba cồng lúc vào nâng cắt chân pin là nát tiệt nâng cứ cắt chân pin cồng xa đập mũi nè chỉ để bắt nào cồng xa đập mũi nè để bắt nào tới ba chớp chia ai ba cồng lúc vào để dương scotch một cuộn lấy nó cứ bọc scotch bao hết một lục chai sakari nhé chai sakari để cắt việc tây dương để một nơi để cắt chân pin sọc cam chia để sạc cắt up bơm rồi bọc cùng mình đi up bơm với chân pin rồi bọc bọt thế ba cắt ban một nơi nên sao làm gì ឥឡូវខ្ញុំពលមកបរិយាកាសនៅទីនោះដើម្បីឲ្យបងប្អូនបានឃើញជារួមទៅគឺដោយសារប្រជាពលរដ្ឋជាម្ចាស់អំណាចនឹងឯងដែលធ្វើឲ្យប្រជាពលរដ្ឋគឺមានសិទ្ធិទាំងអស់គ្នានឹងគឺថាមានសិទ្ធិទៅសម្ដែងមតិសម្ដែងមតិឲ្យក្រុមប្រសាក្រុងរួមទាំងច្បាប់ក្រុងត្រូវតែស្ដាប់មតិរបស់ប្រជាពលរដ្ឋអញ្ចឹងប្រជាពលរដ្ឋទាំងអស់ថ្ងៃនេះដែលគាត់មិនពេញចិត្តនឹងបំណងដែលអាបាក្រុងនឹងគាត់យកវិវរៈនៃការធ្វើសម្បត្តិភាពជាមួយនឹងក្រុងព្រំពេញនិងក្រុងបាត់ដំបងនឹងយកមកដាក់ដល់វិបជុំពួកក៏ដាក់ក្នុងវិវរៈនឹងគឺក្នុងបំណងដើម្បីឲ្យក្រុមប្រឹក្សាក្រុងនៅក្រុងលវ៉ាត់អនុម័តសម្រេចពេលនោះបើសិនជាអត់មានការតវ៉ាអត់មានការទៅចំទាស់ពីប្រជាពលរដ្ឋទេគឺបំណងរបស់សាលាក្រុងលវ៉ាត់ដែលក្រុមការដឹកនាំរបស់លោកចៃសារីនឹងនឹងបោះសម្រេចហើយនឹងយកទីក្រុងលវ៉ាត់នឹងទៅធ្វើសម្បត្តិភាពជាមួយនឹងក្រុងបាត់ដំបងឬក្រុងព្រំពេញហើយនឹងហើយពួកគាត់គាត់គាត់ទៅលោកប៊ីតើអ្វីដែលគាត់និយាយចុងក្រោយហ្នឹងយើងស្ដាប់យល់គឺគាត់ដែលគាត់ទៅលោកប៊ីឲ្យសមាជិកក្រុមប្រសាទក្រុងមួយចំនួនគ្រប់គ្រងវិវរៈហ្នឹងដែលសាសគាត់ប្រាប់ថាវាមិនមែនជារឿងនយោបាយទេគាត់ធ្វើនេះគឺជារឿងបច្ចេកទេសសុខសាស្ត្រមនុស្សធម៌សុខសាស្ត្រព្រោះគាត់ចង់ជួយកូនខ្មែរលោកនិយាយថាក្នុងវិស័យបើសិនដល់រដ្ឋាភិបាលឬមកក៏អភិបាលក្រុងលូវែលចង់ជួយទៅប្រទេសកម្ពុជាតើគាត់មានមធ្យោបាយដូចម្ដេចដើម្បីអាចជួយទៅជាខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ចំណុចទៀតអ្វីដែលធ្វើឲ្យក្រុមប្រសាទក្រុងមួយចំនួនដែលគាត់គំត្រូលបិវរៈមុនដែលយើងតវ៉ានោះគឺដោយសារគាត់ទៅបញ្ចុះបញ្ចូលសមាជិកក្រុមប្រសាទក្រុងនោះឲ្យជឿលើគាត់ថាបំណងនោះវាមិនមែនដើម្បីជួយហ៊ុនសែនទេគាត់ថាដើម្បីជួយប្រជាប្រដ្ឋខ្មែរអញ្ចឹងសមាជិកក្រុមសាក្រុងមួយចំនួនគាត់យល់ថាល្អប្រធមណាធ្វើសុខភាពនឹងគឺបំពេញឲ្យជាទិវាទៅមកហើយជួយជាទិវាទៅមកហើយក្នុងនាមជាសាលាក្រុងលវែលដែលមានលទ្ធភាពមានសុខបាយនឹងគឺចង់ជួយចឹងបានវិរៈនឹងត្រូវបានយកមកដាក់ប្រជុំនឹងថ្ងៃ25អញ្ចឹងអរគុណ
lúc thầy xuất sĩ chốn nâng nâng kia dưỡng đại bát tạc à rừng nâng miên bật cảm thả ô ọt bà nê lời bởi dưỡng mân nọc kia tự sập tay mà tệ đập bay chụp tuột tê rừng nâng đừng chạy nha chạy nha chẳng bàn miên nẹ đại đăng rừng nâng cứ thầm ra nè thì kịch cáp rồi đôi lúc tiêu bù xuống bà chạy trước kia đặt không vẹp sái đăng tăng chẳng bàn phê nó phêm phêm nâng cứ đẹp phêm phêm ngay thế lưỡng nà cứ bà chìa bà khám ai đăng bà chìa bà bà chạy cái sạc cắm nà kì đăng tha sầm nơ nà mùi đây là viên bật đọt phót bà giàu đó là mà chạy chân áo sầm nơ nà mùi để thua áo mà chạy chân áo nên cả chi chạp bà nà bộ kê ạ nà xin thế chân kê bỏng mai bột kê phêm phêm cứ tới hai sư sĩ chú nó sạc cắm như kì hạch nhóm có đăng riêng tới chỉ bôi lúc thì tìm mua số đấy chẳng chẳng đặt chẳng trái tên này bộ khi nhóm mà mẹ chẳng bỏ rõ sẽ chết ảm chẳng đấy bà khi nhóm của nhẹ đầy mê rê sạch đăng rê sạch đăng nhà sài thang lên trang lô vai đấy khi nhóm trái tên xong cho chúa đi dì ấy đập bây chẳng chẳng bạc tại đó sẽ bà chất cầm sát krong tặng hòa các bạn chí điệp một người cắt phương sẽ xa bạch tùm ai cắt thương sẽ xa bạch tam để ở vây đầy mà đúng mà nhẹ đẹp pháp đặc bây thì ai buộc phải chịu thì ai dương chịu bỏ ra khai chư chắc nhưng dương ai cũng cho bà này dân bạc trong chỗ vô chỗ tới kế là tôi trong mặt miền thì chết là kém cho mình sức tên mình sẽ bắt sát đấy bác nhau mặt tên mình sức gì cho chị ạ kèm không bằng tay kia bạc cắn này cứ kê tay đã ở bậc nhóm mẹ sạch than nơi kia rồi phải nhóm cho một gì bạn để lấy lúc tiêu mũi dấu cắt này rộng một chịt nâng cất ở mẹ sạch than nâng cả bệnh sẽ đẹp hoàn nâng kia ai sức thầm ạ nâng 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 nơi khăn ca để dê cha tỏ ba nó chạy ơi xích nơi khăn đen xa mặt cạch để dê rô nơi dê rô nơi tì kron á dê miên xích xa đây mà tệ tốt bây giờ tới miên xích pra xa lập chân áo bằng đây cái ơi xích dưỡng á nó thắc kì ẩm nạc nó bọc phải chìm rốt ở bộ bộ dưỡng chứ mà dưỡng lại từ lỗi anh chạy yếu bằng bằng xong bật thêm một tích nè anh ấy trong xong cắt tờ lỡ phó bà giói rùm lỗi anh chạy yếu bằng dây thá nhóm ọt miên chìa nẹ rô nơi nông tì kron lộ vé lệ chúng ta chưa chấp cái năng lượng trong lửa có vấn đề, phải bảo vệ luôn, dương chức mày, mày như cái này cái đó, phục nhom là rót mùi tiền là chết nó kêu rót island, phục nhom hàng rót island mà bấm mốc như con nong niêm dương, cất cú ông kia phải bảo vệ mày, cái chưa chấp cái này này bảo rót mày, hay bảo rót mày bên đi, luôn kia chúng ta bắt thêm cho nên tiền chẳng đòi dương tụ bây dương mình miên ở sài than thì luôn phải có bên bớt vấn đề ở miền bắc na ham khát thấy ở châu không phải là cầu lối vai nước bạn để bỏ rót để cầu lối vai đấy cứ kê sợi dây phía cứ bị chia bỏ rót na chia sàn na mò bị cái na có ai châu lối bạn đấy ai tới đắp tới ao dục bỏ bạn này ngay vấn đề cần để xếp sân tay mà tệ à xếp là gì nữa kê bắt đầu ao ấy tại bị chia bỏ rót để rót này không tì chẳng nên à nên cứ kê cầm nắp cho bạn chẳng ấy bạn dương miền sài phiệp dương châu dương lướt lướt và đà đá nó dương từ lướt từ lướt không sạt lạc trong muốn á ở miền bị nam bọn đánh như thế ở miền sơn sông nặng đánh để như hai cái hai thá và chia thập tay bật bạc cát hai thá sài phiệp bật bạc cát hai thá chia một chắc nó bật bạc cát pro tại bạc trong cái đấy sẽ mà chắc trong bạc xa trong cái đấy cất chuyện nhé đại ca chính pi sạt lạc nào mình men cả chính pi cả tay tăng tì hai đời lai sanh được sốc nhẹ sanh được sốc mình li ấy đọc kia mình tray để thưa ca được lạc lòng nữa có chuyện nhẹ để si prạ khai chuyện mình chặt nó đây còn nhẹ đọc nữa gặp việc prạ khai tam để nhẹ như ca bằng buồn chăng cất mình ai mà đánh mò cứ việc cũng hay mò và bất thành thì phim gì bán đấy cất đôi phải li ấy nó cất cho để cho mới ca kia cũng ai miên hằng xa cũng ai miên làm bơ hằng xa để bán đấy ca nè dương vừa ấy đòi sẵn tệ vị thi nè cứ chia sẻ phép bình lĩnh nên ngay đã hãy thả ẩm nát cho bọc bởi chìa bỏ rộn bọc ổn hơi dưỡng khơi cứ thả kê coi bị dưỡng sẽ tay mặt tệ hơi bàn sẽ mà chất cổng sát cổng nên mỗi đồng mối kê chắc đám mình mặt tệ cao bị kê sạc mặt tệ bởi chìa bỏ rộn thế kê sạc mặt tệ bởi chìa bỏ rộn hơi bà kê chắc đám bởi chênh mặt tệ tôi sẽ nạc bọc kê chung với những bí vệ nâng nhé chúng nó trong cái đó cứ sao mà chắc trong sao trong nó cái ba bên trên mình tết cái ắt cầm tro cũng nít để cắt phơi sản phẩm hiệp tế pro cái trái đập mà chắc nào này hai chị ẩm nai chị rồi hai ẩm nai còn đấy việc cắt chân pin nè cứ cắt chân pin cá bọc nào bọc ổn bọc nào hai sạc cam tiền chắc như số thả ta nó có thể cầm một chiếc giếng thưa ban đấy cầm được còn đừng giếng thưa ban bởi sao này giếng ọc kia sọc kia giếng ọc kia prapra sọc sọc giếng ọc kia thưa ban lấy cái đấy bọc nào mình chỉ là con sen tê pro con sen này đi trong cá bọc nào đấy chứ khi ông sống dưới chân bông cột thả nẹt na cả đói miết ẩm nai bận na cả đói miết trập thốt bận na cả đói cứ miết sạch nào tai mũi sạch thì dương cro dương lục bạc dương vitamin
គឺយើងមានមួយសិលឹកដូចគ្នាបើសិនជាយើងទាំងអស់គ្នារួមគ្នាប្រើសិលឹកឆ្នោតរួមគ្នាទោះបីគោចោបរបស់លោកហ៊ុនសែនចង់លួចទៅរូបរបស់ដែរបងប្អូនបងប្អូនមើលឃើញខ្ញុំចង់លើកឧទាហរណ៍ជំនួសនេះឲ្យបងប្អូនបងប្អូនឆ្លុះបញ្ចាំងយើងត្រូវមើលខ្លួនឯងយើងកុំដេកភ័យបើកាលណាយើងធ្វើអីយើងដេកភ័យណាគឺយើងមិនអាចឲ្យខ្លួនយើងមានអំណាចដូចជាប្រកខ្មែរនៅទីក្រុងលូវ៉ាលេគឺយើងមើលឆ្នាំ 2018ដល់3 อันนั้นโดยสมารถยืนทําบัดโหบายเด้บ่ากดสลับโดยตัวគ្នានឹងបាទចឹងយើងហូបបាយធ្វើអីបើយើងឈឺថាកតស្លាប់ដូចគ្នាបាត់ទៅពេទ្យទេអានឹងសូមឲ្យបងប្អូនច្បាស់ចំណឹងហើយបងប្អូនកុំអស់សង្ឃឹមសិលឹកឆ្នោតរបស់យើងមួយសិលឹកមួយសិលឹកនោះមានតម្លៃណាបើយើងចេះប្រើប្រាស់សិលឹកឆ្នោតណាយើងអរុះនៅក្នុងភាពភ័យខ្លាចទេយើងអរុះនៅក្នុងភាពមួយបិទមាត់ខ្លួនឯងបិទភ្នែកខ្លួនឯងទេសັບថ្ងៃវាជារកខ្មែរនៅប្រទេសកម្ពុ
cất prapra âm nhạc bóc gót cất mình áo bị chìm rót vui chìm chả cả bóc chân áo đi bơi cả da dưa bắt chìm prapra sẽ lật chân áo rồi bao dưa dưa prapra trong trái tế viên này khai chỉ cả bóc chân áo tạm bảy bảy ní bông ổn say tới cả bóc chân áo tạm bảy bảy ní cả bóc chân áo tạm bảy bảy ní đôi bát tay cùng mình đi bát tay cùng mình đi khi đi chọn để cả bóc chân áo đôi nhà bát tay sợi đấy còn tại âm nhạc cả bóc cụ bát chân đi anh ấy khá bỏ cho tam bởi ní đó là nắp bỏ cho tới pram cho năm bỏ cho bỏ đồn tới bỏ tới dạy cụ tới cái nắp bạc cùng đi nơi đất nông bật tí đó để vì ở đây các bài phụ tí đôi dương thật bộ bởi ní nhưng này kể hai cả bỏ cho tam bởi ní nơi bởi tí phát cả đôi nơi bởi tí khám chế bạc cho bọn này bởi dương chế bởi chế bởi rốt dương ra thì phải khát dương mình hiện tại bỏ cho nó rưu cơ dương bỏ cho nó tam phải khát anh ấy cơ dương khai thì chế cả bỏ cho tam bởi ní đôi chí nha bởi hồn sáng kể đi cho tới người ta cần bỏ cho tam pram cho bỏ cho bỏ phạm chân áp bắt chân áp khung mà đồ phạm chân áp bắt chân áo chiếc bắt đồn đấy bần đáy bởi chiếc bắt thân phê khá lạc ảnh chế phá sạch chân áo ảnh hiên phá sạch chân áo ảnh xâm rách để cụ đại đề cao phá đồ thế ảnh khai thác cao bắt chân áo tam bắt phí ní đại bần đáy bởi dương bắt chân áo đã bởi mấy cao phá đồ nó ảnh phí ní mà bồn cao bắt chân ảnh mấy phí ní bắt chân áo phá đồ ảnh nâng cư và tế dương nó mấy cao phá đồ nâng mấy cao đi chậm rãn dương trách đăng khâm trong và chạy chua bọc ổn thà nơi xa rõ bệnh nhìn bị chia bớt cái sạc cắm na hay bị chia bớt cái mình mềm làm chăng bớt sạc đó đi xem xong chỉ để chuyện một phần đằng bị chia bớt cái càng pi năm cứ bớt sạc đó một pi năm bớt sạc đó hay bớt sạc chăn một cái này tầm năng đi sạc quan à bị càng na kê thì pi năm để dập về cái này ảnh nát kê kê ai về về đi bỏ cái ai cái đập bay âm nhẹ để chấp nào nâng tay thưa ca kết cú bị chia bớt tầm năng cho vai còng tầm năng trong sạc còng tầm năng ai ba còng cứ pi năm đi hay tầm năng ประสิทธิภาพประมุ่ยชั้นนำเมียนดำเนินประสิทธิภาพรอดธนารอดธนารอดเพียงเมียนปีชั้นนำบูชั้นจังมาดาปเจ็บรอดมีการคือปีชั้นนำเวิร์ลจุ่มน้องดับบัชนาทได้เวิร์ลเวิร์ลไปเยอะเคยได้เวิร์ลเวิร์ลกระดับไปบัชนาทยังให้บ้านไปเจ็บตับไตดับบักเกอร์หรือเวิร์ลสักกำให้เสร็จมันนู้ตรายเมียนกากรุบเทียนเนียกรุบยางให้เกชิจ้านะโดยมันสุสีกับบ้านยิ่งท่ายึดเคยอยากเอาแต่ต่อว่าเตี้ยนนั่งเมียนดิขมายมีการเนี่ยเมียนจนเชียดบอดเตี้ยนเตี้ยนจนเชียดมีการที่เ
chia tập tài kê trơ ca praprasit របស់ kê kê mần aich aoy neak dak nom thue ay tam pu chap ban ni chang hai ban prateh kê mien phiep rich chamran chnen ni khom som bjeak chuot bong on mien puok neak niyobai muoy chumnuon nige doh sa kê tha o kom tam amrikang puok amrikang prachea tap tai nge 200 chnam hai khmae yeung thmey khom som bjeak chuot bong on tha lobos dae yeung lobak na kê lobos dae yeung bakat dae khluon aing yeb ruoch da chamnit bakat a ning lobak bất lập bao đại dương cả thứ tam kỳ na tắt ấy lụm bạc đi nó kê thừa bạch bà này cứ dân thừa bà không miên say đen lụm bạc đi và bởi lập bao đại dương đây bậc cao ro từ từ bộ đặc biệt ở miền bộ cầm hơi nhé na cứ nghe lụm bạc đưa đi đi chăm cả bao nhiêu tiền anh đi chăm cả bao nhiêu tiền nơi thì trong lụm vé không nơi thì trong xây tiền thì trong lụm vé đi chăm chạy chúa này trong sạc trong cái bao nhiêu sạc mà đôi bỏ cho cầm sạc khum này bắn té kê ăn viên cầm nắp bạc đi để chua chua tới bảy chân cái tháp bảy chân sẽ rơi nhé nó chua chua này là ban selection out cho đi kê tới bị chua và to một chút tới kê cắt
cái cắt đôi này bắt đây này lại trong là tay tiếp ở đây cái bỏ tạm biệt xin chắc bạn đang nơi xa rồi mình nữa cái bắt đầu là cái bắt kia đấy rất là nai cái bắt đầu xếp sợi phết tạm rất là tạm trong là mùi bắn đấy tôi đã ăn vật tôi đã có rút nơi smart đây mối kỳ tha cô ca và chia đập tay mình sẽ bắn tôi bây giờ của môn giữa của môn đi cả bắt nào rút môn đi cả chưa được giờ lập sao nguyên lẽ cái nạ khó khăn bị trong môi thì trong môi bị rắc môi thì rắc môi có bị bất bắn đấy à con nằm lấy này sẽ bắn côn đầm lấy nay bị chia đập tay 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 của rụng à nữa cứ khăng á bọc ông khăng mấy tên chẳng bay tha khiom sóc sải bị chia đập khmai như một chuyện nó sao làm được chứ na để cất ra đây đi cất mấy sợi phìp cất ra đây đâu sợi smart phìp cứ mình chạm bạch ao được tôn chụp khi chạm đây để gì sao thầm đá nó vấn đề về các sợi chất đặc luôn từ kết bản đôi việc đang ở đây ta bộ giới kiện châu từ không sợ lạc cái nếu không là không được phải ăn miền Nam mà chạm như thế tớ miền bắn bẹt đi bắn đá tớ bộ cướp để chụp phun sen tớ là bẹt bắn đó mà chụp bắn á thì tớ bị nứt tớ ấy chay chê để tớ bắt sát lấy chụp phun ai nhá hay đập bay tớ cả để chặn bắn ơi phun sen hay chuông còn nữa một ơn hay sự chặt tớ sóc mai tớ ao nụt tôn chặt này lấy nó sóc nín nữa một ơn mình nô kiếm khơi bị chia bờ không mai cứ kê ron nơi kiếm đây tớ bay chạy vẫn nặng tớ tổng lệ và tiếp phun ai nhỉ kê miên một tầm nạ phiếp rô kê miên tiền nới mình bạch trăm tại ốc côn sân tầm phiếp kê miên lan chi thì thơ ca miên chậm nôn miên lan chi miên bài hộp đời mình chậm bạch ốc côn sân tầm phiếp kê chư miên phép chiếc bao chậm nữ còn kê trai tài riêng cứ kê áp chậm ốc côn sân tầm phiếp bọn đại phụ tư với miên một lúc mà em mùi chậm nôn phân mến tên từ ăn ốc côn sân tầm phiếp ép ốc kê ổn á được chấm bởi vì sâu khiêm lên chơi lưu khôn sàn cận tiền như tháng lại chấm tới tư ao đầm này nhảy nó chấm bao hơi khi mà trang bàn làm này bên những gì khi mà trang bàn ấy đờ tại ô cửa sản là phía hai tự bật mất luôn ấy bật phí luôn ấy bật chị luôn ấy đập bây giờ hôm nay mới tục áo bị chia bớt viết tình yêu đi ở đây khi nhóm chất rốt nơi chỉ một lúc đầm miên sẽ phía hay mình chọc bạch ô cửa sản là phía của chúng ai đó bàn thay thử chỉ một lúc chúng chọc bàn bình nước khác chúng chọc ở bật tích cảm chí chọc ở bật chia bớt khám ai tặng ốc nơi lưu tặng đi cảm chí cứ rốt nơi đòi thay thử người ta thưa với mỗi bàn thọ đòi miễn quân làm lại đôi khi này đời mình chăm bạch o quân dân để phim mình chăm bạch chặt tục nên là bộc quân là chỉ ati tế đi cứ chỉ một lúc o khi này miễn làm lại đôi khi này và nơi đây trong nơi đây là không biết một lúc mình chăm bạch thay mình tích nơi sự phim ca nơi phù hợp hôm nay nơi sự hạ rồi đặc biệt ai chỉ biết xem như để dùng pin lowel low thì hôm nay hai thằng lowel bị âm thanh low hay chăm vô ơi không biết suzy để gì đây sự phim luôn nơi này bộ loại tham ái nơi sát loại âm lịch này trong trong này dùng biểu thị thay khai nè nơi miền mình men thay khai nâng cả cột cung rồi mui có ẩm này này loại happy ball này loại happy ball âm lịch càng nghe tham ái dưới nơi sát công tham ái dưới vơ cho vơ lát tập thay khai sầm máu nơi nó con sai nơi bờ tây campuchia nữa vơ cho vơ lát ô ở hiên là chụp mối bụi dưới người đời xa trong tập cao với ở bán nên nè cả hiên chụp cho mối miền trong miền cát bờ tây trong trong dịp một mươi điện cho một chân chmô. Po lấy sáng mà nè chìa mất pet chìa mất pet nhóm. Hai chim sâm tố kim mân mân chìa kha hai yu tê. Ban tay kim chắc ở mưu mân nè miếng sập bắn nè miếng mân nè ska. Hai lần mưu mân nè tê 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 quất để bị quất ban xích rồi nơi sao rồi mình cứ quất ban bắt từ rồi nơi sao rồi mình hà rồi bộ luôn sai tam thiếu tục bộ mình quất tập bất mến rồi cái trang vàng sẽ bị chăng quất trang vàng sẽ bị chăng rồi quất bờ đông cái quất kê rồi được quất hay quất quất tây ban sao rồi mình ban kê kết cú kê sao rồi mình kê pro làm lấy cái cà phê xích cà phê sợi phết bộ dưới cái thứ trang vàng cái sai thứ cầm trong cái đó bị chăng kê kê thứ ba thực tập bổn định hai dương ai cho nên cầm chìa bát anh nói cái áo sứt hai lót đã ban tới chìa chìa đó là những gật tới chìa cầm trồ thả bộ hồn sang ổn với tùy chìa nè gì rồi dương mình đâu dương mình nè dương mình cô thế ấy tùy chỉ môi nâng ở vây để dương ban chua bê nâng ngày mới tiếp mẹ không phải mấy tiếng lúc lúc sau này nghe được khởi nghĩa dương là sung dương là sung visa nè tất cả cái này cả hiện áo gì cô ก็อาจจะพวกก็อาจจะพวกพวกเยอะหมดก็จะรอนในบัดอาสาสปาบัดเนี่ยปัญญาคนไอ้เนี่ยนะอันนี้ให้มื้อเทียบโดยแม่นวรรณะจะดำเพิ่นไปนี้ก็ไปครับบ่าวๆคลาสครับบ่เอ้บ่ខ្ញុំខ្ញុំมันจะตั๊วเด้ปន្តែ
dương thơ bay mối vì ở miền phía lưu dịch ở phía luôn mai vẫn nặng nữa tập la ca hơn sáng tam chắc chóng chân đi cả tam chắc luôn tam chắc luôn thơ tốc bộ bản lĩnh để không thể hay phò lại dụ bà hãy cất ban mà lên tập đây sao làm rịch mà rồi này tí này hốt đọc bà sẽ chiến nữa có thể xa riêng nâng hay riêng ấy cất tư tha y to su bật chứ hơn sáng tê ây tê việc việc mình cô có bọt sắp bánh nhé này bánh tay khi ông bởi xin nét đoàn trọ bộ tế bác thân nhé có bóng chụp bộ tế này kia cho ấy từ ổ côn hôn sáng đảm bệ bàn rồi khuôn mùi kia anh mặt ấy khi ông thân nó thắt đoàn trọ việc thầm ở đây bánh dương á dương mở rộn nơi lưu tất đây để miền sợi thiệp dương mở rộn nơi lưu tất đây để miền bởi chia tập tay miền cao cơm sắp nữa dương cô để rùm khní rùm khní cho mùi nẹ rộn cổ chui kết cụ để đọc rốt là bây ở Pháp Đông nơi Campuchia nâng bởi dương trong từ vật tế Campuchia phình dương từ trong chung chung bom ôn mất thiện đòi giả đây khiếp đời bỏ bố nâng dương nâng khi rung nếp đồ hôn sang tư thì bắt đầu bán dương tư bán nâng sao cầm nào rồi bỏ dương nâng dương rung khi nó có thể tư con dương bài chia tư bắt đầu nâng mà nẹ giả ca bắt đầu chăm tiện về khám hạ kia dê khá lấy nâng đời chân à chúng mình nên khi ông xong pin này đọc bộ hôm nay để nơi anh ấy sớm một na dự đã ngay nhận để chạm chân mà rồi nơi lừa bật tít bệnh tập đây thì bật tít bệnh nên khi ông mới cho mình đã ngay chọn ai đặt chọn ai riêng còn bạn chọn ai còn riêng một bạn rồi nơi riêng một bạn rồi nơi nơi bật tít cam bật chia bạn rồi nơi cam chia lệ khla na không rìp cà khai khai nữa chứ ở trong nữa đập bay thứ mất ban mà nơi bật tít bay ở rồi nơi bật tít đập bay ở riêng ai rồi nơi ban rock chấm nô rồi nơi xong rồi play snow nữa nè khắc không có hot kê thạc luôn ấy chỉ nè rong con để vô bay nè nè khắc không chấm nay lui rock mơn tập bay cả ban rồi nè hai bờ dương hai nè càng nuốt mới chấm nuốt lục lục yên nhận đang ai mới chấm nuốt cứ cái nạp tạ xong chưa chết cái năng cà phê cái nạp tạ xong năng si ấy nó chui đòi sai chưa chưa chặt từ ốc liền này chưa chặt chui đang này chưa lấy cái nam ấy lo hết hai đập bay dương ไอ้บาดกันพาสปอร์ตรังพาสปอร์ตไม่กันได้ยืนแต่ออกคนสั่นเด็ดเพียบไปตัวยืนเนี่ยเขียนโซ่บอกโอนยืนไปยืนจังบอกเขียนไปจังเบอร์แต่ตลอดแต่ปฏิกรรมชีวิตได้บอกขยมตักได้อย่างไม่กันนึกจะตักได้ทำไมนี่บอกยืนสลบรอในทอมเป็นวีในเลยตักได้กับนาคือท่ามโนสิจิตนาบอกยืนคือในเลยตักได้บอกยืนง่ายปัญแต่เลยนึกจำรอในบราซันได้ปัญแต่เยื่อจังโจรในปฏิกรรมชีวิตประกอบด้วยสารเพียบคือยังรวมคณิตเตอร์รวมคณีดำใบพัดโดนบอลของแซนเตอร์ยังกมเตอร์เลือกตัดจัดกมเตอร์ไปใช้ไปใช้กมเตอร์ไอ้ทั้งแต่แซนเตอร์ดำใบบานเตอร์เลยสกเลยไอ้เต้ยึดตรอมแซนเตอร์มาระยะกลางนี่ปัจจัยยังรวมคณิตเตอร์บอลลูกของแซนก็ดังก็จับจะไปใส่บาทจะไม่ได้เข้มสมเกียรติบอลเข้มมันตัวบอลประมาณนี้ปัจจัยยังไม่ได้ยึดเกียรติคนแซนก็จับจะไปใส่บานปีปีจีบรักขมายกัดดังท่าปีจีบรักขมายเดี๋ยวเราเนี่ยแบบสะระบริกรใดเนื้อรบกรใดนึงกัดนักเมตพุ่มดังนักเมตพุ่มคือกัดถึงมันจะไปปลุกขมายในกราบปฏิหนึ่งเมียนจอหน้าประชังกัดคลังนึงกัดปลายวิธีกับเรียมปลายวิธีแบบพุทธเพย์เต๋อดับไม่เอาปลุกเยื่อพุทธเพย์เบิกรายเยื่อพุทธเพย์คือเยื่อถ้าโจสักแปดบ้านเด็กถ้าเอาถอดเอ้ยจังอันนั้นคือเจ้ากตาเจ้าสาตาก็ได้ยังเยื่อรวมขณีโดยจุดจิตวิโดยปุ่นจุดจิตวิอิสราเอลยืนพลับโดนยืนไอเธอยืนโดมนุษย์แบบนึงใจตึงกลมตกเต็มไปนู้นยืนส่งยืนยังตนาเข้าบ้านได้บอบโอนมีสิจิตวิเชิดไปบอบโอนมีสไรเพียบเตือนนาแต่เลยสกับนาแต่เลยยังนาบ้านได้สบายฮือฮาโดยยืนร่างไงโดยจุดจิตทำไมอ่ะมีจังหรือมีจังตะเลยรับสบายสไรเพียบแต่เล่นยืนยืนมีระดับเพียบยืนมีอะไรต่างอ่ะปนได้ยืนจุดจิตรองนึงเราคุยกันนั้นเรียนมันออเต้เรียนมันภาษาเต้บ่จำนึกจำนึกนึกบองจังเอ้ยซูจีSuji đã chia rút hôm nay hai sạc căm mên tên chứ sạc trái khám mà nơi lỗ, nơi lỗ vẻ nâng á dạ, Suji, Suji cho sạc hạ công khám mà nơi tiết khám mà dưới đại tư chụp khô xa khám mà ta Suji miên xa ấy chung được bóng ổn khám mà nơi khu nông ca thôi mới ở miên sạc quân hợp hiệp ở miên ai cập hiệp miên xa mà kì hiệp đập bây sống công khám mà sạc hạ công khám mà nơi lỗ vẻจะออกกันจากลูกจุดเดียวในนั้นได้คือท่ายมจังประธานติดเรื่องโปรดขมายเด็กก่อนในติดกรงโลนั้นพิจารณาในเขมบ้านในเยจมวยก่อตัวหรือก็ยังหรือท่าสมนุนป่วยก็ช่วยยังเรื่องปัญหาในขนมแต่กัมพูชานั้นก็กวาดพิจารณากวาดปัจจัยท่ากวาดเพย์คลาสก็สมเปียกกวาดออกในทะเลหรือบอกก็ได้เพื่อแบบกรมครูซาก็ได้ในประเทศกัมพูชาหรือบอกก่อนนั่งจ่าโดยซาดังจังไอ้เพื่อเจริญในเนี่ย
quạt con trâu dương và tay quạt hiên tránh mốc quạt hiên mình cầm phiếp ấy mỗi bộ dương để sao có khách cầm riêng cầm hai để không để thi rồi có để businesses để quạt mình để không để cầm chia hai nước bằng ôn trả hai mũi tên này trả mũi tên này chẳng chẳng bật thay cái thang cao khai muốn để bộ khang khang bộ dương để sánh con trâu lợi thị bật chia thập tay nước bán tới phớ tiêm tía là không in front of state department lục sai một số của bạn cho rúm lục in trên của bạn đấy xong rồi cuộc quạt đăng thà để cầm riêng cầm hai harassment hai nâng intimidation nâng dương dễ gì nâng cầm riêng cầm hai harassment dễ gì dạ ai prao phep intimidation cơ mà cái prao được thà ca sầm lót về đường dương nè rước con nợ bắt tay cầm chìa hai nên khi ông có bàn to nè dây nè không sạc trong dục ngày ngày kia nè nói thà nè phù rót nè không sao ông rệt nưng government rót thập bá ban mưa bụi dương nè sáng kết we are under the radar cái mưa bụi dương chả tam đan mờ chả tam đan khom mờ bắt tay chuẩn bị nưng chả khi ông cắt suy tính chuẩn bị nưng cứ chuẩn bị sạc hẳn hôn sai cắt đập bàn nơi chuẩn bị chất sắc cho nó sao ấy bóng dịp bọc mày thì hãy bàn cắt pra hay muốn được cắt cầm riêng bọc ôn xôn ra nữa nè đọc tuôn tí đọc tầm này nâng cứ đôi chứ nè à chứ nên cắt đọc bệnh phơi ao ấy bởi chìa bọc mày cho tiệm mày để miên sát chiếm bọc ôn nâng thấy khác đọc thôi cho bởi chàng quạt hãy dưới sự chất đọc thôi đọc bây giờ hôn sang thư ấy tam bởi chất đến to tiết thế anh nâng khó hay hay bọc ôn nâng ấy không khơi chìm lực bị bệnh chúng nó mùi khăn chúng nó tìm mối tệ tôn nâng dương chìa mình trai đi chạy nó sọc bài thăm bên bộ phố miền cột khu vui chẳng con đại dương xua tha bơ mình trai đi chạy nó sọc bài sọc thay dương nè về miền tầm lây đôi nơi sọc kế à nó dương ca phía con là nâng mình trai đi chạy rồi bỏ rọt nó bỏ bạc nâng ở dương trong nơi bạc nâng dương trai ca chăng cai tầm ruộng đập bay ở miền nhẹ thư ca cặp khăn rọt nữa cứ cặp ở thất là cặp ẩm nạch như nhẹ này vô bài thứ mất ở nhẹ thư ca này cặp ẩm nạch thư ca nghe rọt nâng thất nơi cảm xúc này đang xem mặt đặc biệt khi ông nhìn đến những gì trong những lối vào bên trong thì trong lô này thì trong lô nhận được trong chặt chẽ chặt cả tụ tập nữa mình men và men trong bậc sa bị ba thì trong lô thì trong sa trong lô cần nhận thấy sự mất nhiều bài gì vẫn miễn đẹp và chạy được thì nhận chấm niên rồi bảo kê thu tiền ca kê si prak khai si prak quần da rồi bảo bị chỉ bảo nâng nhận nâng ăn miên là phơi là tham đưa được tam nhận thưa tam nè nhiều bãi thì thưa tam chấm niên thì tam sẽ mất là phết thì tam phải chạy cái tiền bỏ kì và nơi sóc mai dương nứng cứ khôn san prapram lại nứng nè nam một chỗ bãi nhưng prapram lúc chúa chân bị gặp khăn đôi lúc cứ trong chôn nè group sĩ tiết hay đôi mình sau mình nứng khởi từ lúc chúa mùi pro phun rồi phim nè thưa ca nơi sẽ lạc khai để ra cất rồi để chia sẻ cam chun rồi bỏ cái nắp bạc lên tiền khôn san cắt bạc cạp asma đây bẹp nứng đập bay ở mình cho nhiều quạt trong cả này nè bởi sao để dương ở kia dương sẽ chặt ao cạp cho nhóm mà nó chọc mỏ nó dương lượng khôn sáng thưa tiếp tiếp vào đấy tới rồi đó khôn sáng cắt sắp thái cắt cổ bóng phải khai khôn quạt nó vơ cả loại tất cả à tất cả nó cứ nhận đặt nó để chặt tục đặt nó chỉ à tiếp tiếp cũng nè cái tha thưa em trẻ khó trong thưa bạc bình na sầm lấp bình na thưa bạc bình na ô đây chli cho sầm bạc bình na của bán nó sang ảnh chắc khôn sáng cắt quang thưa em nừng chắc bơi dương ở cái này như thật đi dương mình trai mình trong vơ cả loại tất cả thì dương trời để kết âm pi bắt bắt cá nè nó có tất cả cứ dương châu rùm đó khi này châu rùm đó khi ta mới gặp ra sự sao tới mình bắt chăm được thưa bắt cầm thế đấy sự lực cho nó bóp bóp ôn mới được cái chiếc sự lực cho nó sầm ngặt khi biết bị nạn đăng tê bóp ôn bóp cho nó ao chúng nó bắt để miền cà phập đồ miền cà phập đồ nó cứ khi nạn đăng tê bóp ôn đăng bóp ôn bóp cho nó rập đồ ai nhẹ để chắc nên ngay hai bờ nhẹ mấy mấy nhà nướng mấy rồi vô đây bà hãy dịp đăng ký kênh của hôn xài nâng cực ở định đời chất bọc cháu cực đá bằng riêng nhạc bọc cháu ở cuộc sạch cháu tạp bất kỳ cháu hai còn tại bộ ảnh nâng vô ảnh đăng thư ấy tế về kích tế đá là bởi phây chụp tới bởi phây hoặc lùi chạm bởi mơ tí mơ tới bởi phây ở dương phây hay bởi dương phây á dương rồi nên dương bọc cháu tạp cả phây á dương rồi nên phiệp phây thay là hốt hay phây thay to cô to cháy to bộ ôn dương mặt ai rồi nên đời miền sẽ phiệp đào miền sài gòn phía tây mong ổn việc cướp quân là môn đầu tiên là dương từ tại giọt đăng cho mình còn ngay pro sau mai lớn chia sẻ mấy quả đầu miền chia từ miền quả đầu miền ấy tặng được khiêm cần để dây ở clay số sắp đôi dương để dây một pi bị say pet mới được sắp mai cho cơ sa mới bởi miền nông mình đã chứ nó cứ vào mà cơ sa bắt miền tây về liền từ thứ cái trái tê cứ pay prui từ không rồi lui phong qua khoai pet kiếp sẽ còn lui phong hai bởi dương mình phát đồ đi dương lên bánh là hốt ấy lấy dương số pet nơi xa rồi mình cái đấy pet nơi Canada cái đấy pet nơi
bà răng cái đấy bấm như mà chư nè chứ nè khó thế nè chư nâng cứ lan cái đập vô tự bài bạc ơi hai dương chồng tự đi kìm tố kìm ai kìm tố nè tố bê kì kì mư kì miên nè khai xa cục con hai cục kì ở miên trời ca ê tờ này cái lúc đây sân lúc kia sân mà kìm xe bà lê ọt tê kìm xe bà tờ ơ ôi công tha lời nè nâng miên sẽ chết ạ kèn tố bê rút khi nhóm đạch miên sẽ chết ạ kèn tố bê kì kì chui mê ca khó trời con nằm lây con đầm lấy này ca chui chỉ vật mà luôn á, cứ sầm khắn là cái ở đầm lấy nè, ha đầm lấy nữa việc ca chân pi bị chia rót thôi ấy để nó khnề prasit prasam nát, rồi bọc luôn tam địa sản chân nào đằng ấy để vừa ở bên này mình con đầm lấy nưng, dương mơ thì xin sầu, sẽ là riêng cái thằng o, cái mình tóc ở tam ở bộ mặt này, ở thạch diệt chân lửa bộ mặt này đi, cứ bộ mặt này ở miền lan đất câu để sản lan cái mặt đất đòn mộc tia đất hay là sản lạc cái miệng ăn tập hiệp nè cái chui bơ ca có trời bởi cái kết nè khăn ông bị say ông rung cao bởi đồng bạc thân thiên mà nụ hay khi ông xong bị chạy chung mong ôn là chiếc thà nơi xa rộp địch đây nơi bà răng này cả đạc đấy đó mong riêng nè nè chúng ta tập bê là mong riêng chả lọc bị mong bổng bay chả đo mong bay là nghĩa chứ nè bởi miền câu thầy nà đã dụ trông cao pram đọc cho nam cao trông đọc cho nam ta tạm thân nó bởi lý chơi bởi lý kì chắc dục bê là tục ở mẹ ấy đi bởi mong đi mong đi sâu mất cho biết thầy đã cài tiền ấy chẳng có cái trai ca ca đi sâu cái trai ca bản đốc bản đa thuần thiên mà luôn thuần thiên mà luôn sức khắn là bản tê môi để mê ca đi chậm ra tự bán cứ bản tê nâng tạo miên thuần thiên mà luôn thuần thiên mà luôn hai mà luôn miên sắc thiên ở chẳng vì say ao brum nữa vì say khai ba lên nữa kê bắt đầu khẳng nè bọc ổn hai bởi dương bọc ổn hoặc lên trong bản chọc nơi phép tục sau ta mà rồi vậy rừng pet mò rừng sà lan đi nữa cứ bọc ổn đầu tư cả đa dương plak đầu nẹt đằng nuôi mà nè dương đừng ba nè bạn đây bây giờ mình mặc đồ tê dương là phải khai tê ảnh nâng chỉ vật dương to câu to trái á ảnh nâng khi nhom mình biết ấy lên tê bỏ khi nhom chỉ nhận được vô bài chỉ nhận được vô bài mình mới khi nhom chạy chậm to chạy được phải sang đấy bỏ dương thứ nhá để sọc máy khi nhom bắt chậm gì chớ đấy bỏ ổn đắng ấy rồi ấy gần được bỏ ổn mình hiện dễ bỏ ổn để không đứng gì tới cái chặt đã cốt cái vô là ca một cái phát cái vô là chốt chốt tất cả pi đường cái chặt đã cốt chặt đã cốt chặt đã cốt tới đây rồi cứ một chốt chốt tới chốt dễ đường năm kia tới này dễ thay dương này chỉ vật rồi bao dương này không cần đặt đại dương này không sản lực nào dương này bị chết đâu ngày bao nhiêu đây nè bằng bồn lư bong chăng chắc muốn được mình chắc chăng ở tận lớp mà suy gì đến chăng xua xa suy gì chỉ sập tray nè sập tray không may thì tiếc nè hơi tại ban cho chúng mua ai kiện bao nhiêu nơi sở hữu không may nơi nơi rồi nơi sở hữu rồi làm đấy ta ấy lâu mình chăng xua thả anh nát suy gì chết chả phải ta suy gì đừng cho mình to thì tiếc đấy hay sản phẩm ta suy nghĩ là cho tiền ai dưng nên lo vé lại từ ốc này dưng liên suất bén tên dưng miên sắp tới khăm ái nè dưng miên phù luật khăm ái đại miên sắc ra nộp phù miên chiến nét này hạt chiến chiến nét bớt chiến thập đại sát hơi nè ta dưng khu tài từ hai dưng quạt bằng hai khuôn roi pe về liên thằng ốc chiến môi nét bớt chiến thập đại quạt châu vọt nó cướp cái này ốc quạt tay na cái quạt tay này hay một hang tiết á, dương sủng qua khơi thả bọt nó bà nói quạt khmai đấy, quạt bà sẽ lấy nó đi bộ rạc khmai đấy, hàng bọt hàng dưới quạt hiền máu ấy, bờ phẩm phẩm mạc ra quạt trô luôn không phẩm phẩm mạc ra, ấy na cục mạc nữa, dương ấp trong bàn đặc biệt đấy, nếu mà chặt cho nó ấp trong bàn đặc biệt đấy, dương trong ở xua sạt xua gì cho chúng bộ, bắt to tiệt đấy, ở cái bọt nó bầm ra bộ rạc là lô vẹt tiệt đấy. Chào internet phương lại kính chào nên khi mình cho chúng mua anh đặt tiền hay ai nhóm ai consider cho chúng physician coffee school committee cả anh đang toàn tranh chia sát thiên nạo ở xã cùng anh cam ca ở rung tới cái cam ca ấy với tiết hay sản phẩm thả cho đó sạc rong á mà tới suy gì sạc rong được kia school committee có sạc rong dương có từ nó không sạc rong đái và tai mũi tiếp cứ dương nâng ai mình sẽ lấy sạc tray khmai nó không lô nâng ai sit nó sit nâng đái và tai này kia tuần vậy chỉ thông mê và tai anh còn chỉ general announcement đấy và tai xong mình kiếm xong spare hour cái ở bộ máy bằng ôn bên nơi tiệt rong lô rồi có cao rồi cái đó và ai chui control bạn thì khi mà ta lúc anh trai yên lúc từ một số khúc bạn mình xa chân được thà là xa ta yên chia chun chia khmai có mọi cái mà sập biệt yến có mọi cái prau kềm cầm hai nơi từ trong lô hai nơi mà xa ở Amrit là bao yến hai mình ta xa ở Amrit tế mà phục lô để control sờ lánh là thị bệnh chết thập tái hai năng sự mà nâng chun chia khmai yến tràn na phía tràn na để quạt mình sập mặt hiệp council chỉ school committee lại năng lại
dương miên nên mình ta sẽ bỏ ra dương của miên này và tại nên chăm cứ lục đôi lượng cho tiêu một số cái dương chăng ập thấm còn trâu sẽ trai dương sẽ trai mai dương nâng áo châu chmu chỉ đầm nang sẽ mùi đời xa tại dương we are empathetic dương miên ca được thay dương ai miên tận nẹt tận nôn cái ai relate mùi dương bạn đời xa tại dương miên ca cọ đau cái sẽ đáp tiền xong đây tôn phun bẹp dương chúng chúng đã bật lốp chúng mới vi sai nội dung bài thì còn lo vi sai nội dung bài thì cầm bật chia mấy mét tay mập khi chúng strike máy thế đó xa tất nhóm đã chúng mới sạc cùng tận tay để chưa chạy lư lơ là thị bật chia thập tay giật mình đủ thì khi cầm một phim dương phơi này mình bắt này dương mình dễ bật dục práp quát bật riêng riêng nội dung bài cầm bật chia tay bật tay có khi cầm phim là bài dương dương chạy elected official mũi hai đây bạn dương chưa chạy bật riêng lợi thị bật chia hành tế xa rộng rồi đấy, bất kể Campuchia, Phú Mỹ, Ukraine, ở tại bất kể là democracy and human rights are being violated. Dương nâng ai, dương châu chúng hồ chúng mùi của quạt đôi ở tì hoa, nâng không tì krong lô là bỏ dương chẳng. Dương miễn bóng ôn Phú Mỹ quạt nâng krong lô nâng quạt chưa chắc nà. Bất kể quạt trâu align chúng mùi dương, dương miễn được thả trong krong mật tập hiệp chúng mùi của quạt đôi xa tập của quạt cô đội dương đấy. Để có miên làm thà về bạn bằng hạ độ dương chân dương đai cho một quận có khơi dương chân dương đai cho một khi chân cư vì miên vo voi sướng sầm lên là bao nhiêu căn là khang trả mẹ go back to election nè đây xa tới dương và tranh mà tệ là bao dương dương tranh mà tệ đang tranh bị bẻ đồ dương vậy hiệp trầm trâu hai chỉ cả bật tiền hai tên chân bằng còn khơi dương mẹ mới tới được nâng mỏng bạn tai mình mới tập nhóm sung kêu chiến nhóm bạn control cái nạp chiến chiến được cầm ai tập quạt đau pleasure đôi lúc sakari chào cho một quạt đau pleasure bây giờ các bạn mình từ từ bật chang nâng motion được quạt nâng tê đã được nâng tì còng lô nâng tê tại sao tập quạt đau pleasure mình tam democracy and human rights nhưng mà control sự cầm phim nâng trà bạn tai nhưng mà sao phải nãy nó tì còng lô nâng trà và nâng ខ្ញុំចង់បន្ថែមពីព្រោះខ្ញុំមនុស្សស៊ីមែនទេហើយខ្ញុំរំភើបដែលស៊ីស៊ីបានចង់ខ្លាយទៅជាក្រុមប្រឹក្សាមួយហើយសូមអំពាវនាវដល់ប្រជាពលរដ្ឋនៅទីក្រុងឡូឲ្យបោះឆ្នោតឲ្យលោកស្រីស៊ីស៊ីដែលជាកូនខ្មែរម្នាក់មានឧត្តមគតិហើយបើខ្លាយជាប់ទៅជាអភិបាលក្រុងឡូបែរនឹងរឹតតែមានមោទនភាពសម្រាប់ខ្មែរទៀតអានឹងគឺជាចំណុចចាប់ដើមមួយដ៏ធំជាជេណារ៉ាសិនមួយទៀតដែលបន្តឲ្យខ្មែរយើងមានមោទនភាពអញ
đập bay chia xa môi và thay bắt đầm từ lục trời giật thari có đôi chị anh cốt ạ bà krong đợt tây tiên đấy nè cũng nứt đi cá thưa giật phân mới trái phiệp rồi viên krong mới krong chỉ môi bà đa bà tê này nế chị cũng nứt lỏ chị cũng nứt đập bay chui khiến tự vị tầm màu bọn đai dương trời mơ môn dương phơi dương trời mơ thả ta tì krong để dương trăng thưa giật phân phiệp nướng nét đặc nằm krong nướng nướng vì chị mà nốt đại ca chết bị nà bơ mà nốt nướng ca chết bị chân tạch cả tăng tăng để chân tạch cá chia nét đại và bớt bơ bốc ở lùi như na như thưa phần phía bên nước khâu hai vì ở trên nhanh đi vì ở bàn pha là mà kháng dương đi pro dương trong chui dương trên nét phải chia làm tài đôi u thọ tha chia sẻ anh dương nên trong lùi vải cho vài trong lùi vải cá trên bị cá bỏ chân nào thấy dương đất non từ tam sập bàn nhẹ mình lại sẽ cá sọt từ tam chân tiếc rồi bom mình chặt chân nào dương bởi dương thưa phần phía cho bôi nâng cho vay trong mối đại ca trên bị ca tăng tăng để chụp đại cá và bất âm bơ bốc lối thứ tốt bốc bình ninh mà chia bọc hôn ai chứ na vì ở trên này nhỉ chẳng bài thạc khi ông xong chạy thạ cầm nít đi cắt phương phân là phiếp cứ chứ cầm nít ở phân tay phê cả lạ xạ phí ní bởi chọn thư phân phiếp cho môi bộ cho vay trong cho vay khai cho vay sốc nơi không bởi thế cầm chia cứ ở trên đó phê thì chăm nơi bởi thế cầm chia nâng cho vay trong đi môi nơi môi ca chân bị cá bắt nào đời bởi chia bỏ rốt hai đặc nôm sẽ là trong đặc nôm sẽ là khai tam sự phát triển mình mê tam ca bậc cơ bậc chia rồi bỏ mê đặng nằm bậc tê tiến nữa đặng nằm tam chấp bắp môi để không trong đây bậc chia bậc rót chỉ nhẹ cầm tro ăn mắt ăn thưa bậc tiếp tới cứ lỏ hơi con đây bờ ăn lốp trong chui bậc chia bậc mai để tuân sầu để cây cỏ tam bậc nhẹ không ca đo trong rộ đo là hai bậc co cái đây bậc ca chia ba chữ ngư để ắt cực lại cái đấy nữa
cứ xong chui tam rỉ ăn cá sông cung gì vừa tới nơi bên cam bờ chi miền ăn cá sông cung gì vừa chân na đại cật phơi sẽ cam mà phía bầm ra ở chỉ bờ rót ắt bẹ quan nâng để dù bài tê nè cứ ăn cá sông tới đôi là thay ba sa rồi bị cắn đại kê có đo chùm núi kê chùm lệ chùm núi tới ăn cá sông gì vừa đại ăn được bắt cua cam chia tay bên bắc cát đã bấy tới chui đó bờ chi bờ rót rong cua nó như ngay phần đấy bởi yên chẳng chui chân rộng rộng mai là nhạc cây cho ta mà dễ rộng này hơn sai nữa nè vì ạc bàn tới lưu nhạc cây cho tê vì ạc bàn tới lưu để bộ con trai bạc bộ hôn sai nhạc thông nái viết bằng cách ở miền ẩm bưu ạc dứt để thô hai ở miền ca chư chắc tới lưu bình chế bọc mai thay tiết bằng đề nên khi em xong bàm phía bằng lưng đề bộ vì ạc miền ạc khâu tê cũng nứt đi cát phương dân bằng phía bằng tay cả lạ xã lớn xâm bạc tê Campuchia cứ ạc tên đào tê ạc đào tê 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 ai dư công pra chọc bàn mục mọt tay sổ khám ai chọc ai kê tê tù lý kê nâm tê xí phát tạp giáo tê kìm xông ai ơn lô để rộng nơi bà tê nê ná thay thân hóa tạc đây xa rộng rích kê thay thân hô kê rộng nơi cứ mở nô kê rộng nơi kê miên giả rây phiếp kê rộng nơi xa mạng phiếp kê miên phản nạc tê nơi sổ khám ai bà chê bà rộng khám ai cứ chát bay chạy phản nạc thôn ai cơ thư nhận miên nghi ai đọm nhận thông tích ao đồng tôn chọc tê bọc ôn ấy cứ mở nô rộng nơi trong đập lại xa mạng phiếp kê được như trong đây lô kịp tiêu mưu dù hội hai lô sợi của bác hai đi chú bộ của bác này bác trăm là hai em nó đi ngã này nâng à con chan cái gì ไอ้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 ไอ
nên mình được hú tại tôi chỉ mùi nâng thay thay đi dương khơi thả miên ca viết đóm cứ miên ca rụng lốp xích sẽ trái giang thuân thương ngô chẳng đầm lai này sẽ lạc nào bỏ chìa vô rốt khả mai nâng thơ giang đêm lấy đầm bây còn dốt lòng phí đầm lai sẽ lạc nào bỏ quật ơi rốt tha bị bà cái đây ơi ả nhà thô cái đây đại khuôn bàn chọc nào đại sao bà chìa vô rốt nâng cổ rộng bà chìa vô rốt hả dương khơi áp ba rong còn bơ cố vay đom bỏ quân đôi sát thiệt hai pra sầm đây nâng cư sầm đây tê ta riêng mình ai chả pra chỉ quên sát riêng mình ai cũng ai có đây thì chỉ chặt đặt bài nhưng mà tha bớt xem từ lúc say chia chia mà chia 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 đầm nang đấy đại ban sẽ lắc nào ta lúc say nâng cà phê và chia bỏ rót giang đêm đấy chấm bùa sét say phim này hay chia với sét cà phê sét say giang đêm đấy lâu chừng khi ngăn kẹp đôi mình miên rất mình trai tiện tôn chỉ mui nâng sạch trai nâng chênh mò khlain ca thì sẽ đi chấm bồ được sạch ta được biên sạch biên bà ta càng mà chỉ bồ được đi bạn muốn nâng chlai hay chụp chìa ca bằng chấp phóng dương xung bóp ôn mẹ ta mưa rút bóng bánh này nhá dương khi nhóm tu giang na gặp đời mình đai bóng lịch bóng ôn chôn rùm chiên chỉ bị xe sạch ca một chân nây cái nạp vạ dương nẹ chi nẹ tốt này vô bài mình tha được cái nạp vạ dương thế nào không mình nên chỉ nẹt tôi nội dung bài dương mình đại plek bom ôn đi bom ôn mình đồng lại nè dương cổ rúp nè để bom ôn chọp nó phần tiền kia tôi bây từ nay gặp đó có dương tiêm tiề ở miền cạn đỏ lên nè tôi nội dung bài nơi không nông thằng ngày nơi giúp nơi lâu về nữa nghe tôi bây chia rộp địa về đẹp nâng chia rộp địa về đẹp vẽ phần chia môi nâng đường cho tròn sầm phần là phiệp chia môi lâu về nâng vật tư cam vật chia nơi để chỉ tìm thông tin nâng bắt đầu bỏ gặp đó có phân tải việc bẹp quan đừng phải chia thập tay chân dương vô từ ti cái này na cái đó có dương nơi tại lực và đa dương dương nơi tại lực rụp hiệp này bom ôn dương là nơi chọn phần thực kia sập ngay đi hai dương đăng thà chỉ ca sau sai mệnh tên hai cái chia ca ẩm mắt mệnh tên đại miên cái nạp bạc chia chôn đại từ đại châu cái nạp bạc chia chôn thay thay nữa châu từ luôn lốm châu từ chắp chắp bọn mình thao tha mau chô cái nặng tạm chia chân mau ấy không không thưa được biết năng thao tiếp này tại dương miên mình nét cả tu hơi nét đã chọn phần tiền kia thạc nhôm chọn phần tiền kia đi mình men đời xa lục xong đằng xì rư lục công sục hà rư mưu sục hô em chạy yên ở khi ông mò phần tiền kia đi nhôm chọn phần tiền kia đi đời xa ông bơ ạc cho thiệt thỏa đời xa bằng khoát nơi sẽ được bằng khoát như là thích về chuyện tập phải ấy đời xa tô la ca tôi là cả bốc rồi lùi hay là chiếc tôi là cả ốp con dục mai này lộ hồn sàn tôi khi buộc nhóm chọc bốn tình kia bần men đời xa nè nà thế nó nhóm chọc bằng chạy mà nó xua thả bà sân chìa mình ban sở lực chân nào thua chia nè đồng nàng đi hệ một mình thay thua mệnh mà nó
mình thua với chụp chanel nơi bật tay Campuchia nữa bỏ chanel khô sản nữa mình chụp bây đó ngay dạ hỏi bạn rồi hốt ở thua chỉ rắc một trái khẩu súng cái can này đi thiệt ở dạy bị pram chanel nhá dư mình bắt chăm đó dư chụp chanel rồi mùi cỏ dư thua chỉ rắc một trái ấy bạn dư chắc chụp chắp nâng sạch trái ấy nâng bố rắc rồi bỏ dư nghe dư trông như ca chụp chắp đôi bê na đại bác bò tự đọc kết tự dù bác bò tự đọc sẽ rời thiệp bác bò tự đọc đồng lây sạch trái nè hơi nông ca bác bò này nhóm chong ai khơi thả cụp rụp hiếp tầng ổ đại chô tự đó dương chiếp bộ dương chiếp một bộ dương chiếp bộ rõ đó nè sả mạnh nhé dương chiếp sạch trái khám ai sả mạnh nhé bánh thay đó dương ban chiếp đồng lây bán tu nhiệt ti bán thả nạ ban ở ca tổ tu khó làm nhiên ở nâng dư trâm viên ca tổ tu khó trâu ca tổ tu khó trâu chị tổng năng riêng đây chị rõt mặt trái cái đây chị để dụng rõt mặt trái cái đây tổng ốc cái chị ca tổ tu khó trâu nông ca tổ tu khó trâu nâng dương dô mơ ác nông vọt làm bây ôi cái đây sẵn khâm này bổ rõt dương ca chong ban này bổ rõt dương ca chư chắc này bổ rõt dương dụng mơ chắc ôi miên ca phạp đồ ôi như chết mua tiếng mù cái bây giờ dừng để dây đó đó cả chú chắc lấy sạch trái khả mai cả luộc đô sạch trái khả mai biết bình tì cần lấy thằng ổn này chỉ cả chú chắc lấy sạch trái khả mai phong chỉ cả khóa đồng lấy đó sạch trái khả mai phong hào việc kì cả bác bó đó đó sẵn cung hào việc kì cả bằng hai người khơi thà mình men chia và tên mùi sẵn cung mùi đè bác đó đồng lấy đó kết tử dùa nâng cả cổ rút đó sức mạnh lúc đó sức nâng đồng lấy lấy sạch trái khả mai tì rồi cho nên như dương chị rất một tay rư chị đồng nàng rư hê dương trời chắp đà bị khuôn dương khuôn dương nâng ai để nâng hỏi miền lùm nâng khuôn dương nâng ai tại cứ chị tham một bộ chị mà sân nâng không khuôn dương nâng ai để chồng rưng ở dương khơi thả nơi bê nà nơi tí cái này nà để miền ca rùm lốp lưu sạch mà nô rùm lốp chị bị sạch bởi dương chị sạch trái á rùm lốp Nhà mình như vậy em phi tôi thì ti rồi bỏ đầm nang rẻ thà nếu bây giờ phải chia bỏ rót nước biển tục lủng bát tay tay chôn tay chui bỏ sai bảnh hà nội chia bỏ những khơi sợi tay naga vơ gọt bát tay cam chiêng mà chân nam mà khơi biển đầm nang rẻ nam muối đây tay chui ăn ra không là bây đó sai bảnh hà gọt tiền chẳng thấy ban sầm nua nước nông sầm nua đại dương đã thà tay chia bỏ bát nào đầm bay ấy nó bát nào ấy cái nào bằng chân đầm bay ấy mà quan mình đại ban tới trên một tới chui đọc sai bài nhà và chia bờ bài những cái đối chân hay tầm lái tầm đất năng này và chia bờ đại bao ai tầm ai cái nắp bảo và chia chỗ nó cứ đối bao ai từ khi nào được miền tầm lái ấy cho là sao chẳng hay mình bán bao từ khi nào đấy bây giờ bao ai cái nắp bảo và chia chỗ đặt đáy là bà ai ông bộ đại ca đặt đáy này anh nó sống khăn à giờ bán to ai nẹp đại ca miền ông này bán to từ tiệt mình bán bao từ khi nào đấy nè chịp bẩn bẩn to ao miên ẩm nách chi chuan dương bẩn to nhà tham tiền mình trăm ta ắt khéo đấy về về vô ẩm nách mà chi chuan bởi chi bồ tham tiền chẳng bàn sầm nua đã xua tha ta bởi chi bồ tát mai dương nương bạch na ao cái nạp bạch chi chuan nương đập bay ấy ấy lấy dương xua về đâu bây giờ bạch na ao và đầm nang thế nam mũi đã từ ca pia xếp sợi pia bởi chi bồ tát đã chân mốc từ ca pia bởi chi bồ tát đôi ca pi sừng cột sừng nương miên bà dương mưa chỉ ru như tây bộ theo mà đá mình đối chơi miền tây sơn la có khi dương mưa tha cái nắp bắp chỉ chốn ban đặc nom bờ tì chuyện chết sai sập chân nắm sai sập chân nắm mới chuyện sai sập nắm quân sai chết sai sập chân nắm mới